Utanguye gukosora umuceri ubu uzoheza ryari? Ajya amagunira yose uzoheza kuyagosora ryari? Burya ejo sinagosoye imifuko ibiri. Gahagi irya mifuko ibiri iragosoye. Igisanga igosora. Ejo niyo niriweko. Nanje nogatangaye. Urumva jewe nashaka rero yuko umuceri wose uzobika imifu uko twayimuye igosoye. Ashaka uno mwaka n'ukuri Imana yari yaduhaye kweri, twari twimbuye umuceri mwinshi. None nta mase nari naguza akwiye. Twarongeye kweri, twarongeye. Ngibi ivyo ntokwidogera rero. Erega ni Imana yashatse kututwenza kubera ati bane banje kuvise abana buca bagenda muri kaminuza, ati ntimuze mwirirwe muraza ngo muriko murasega amafaranga mugurana mugira nte, tuzoshora uwo mwimbu nyene. Mbe ndakubaze, ba banyeshure ko bagiye gukora ikibazo co kuja muri kaminuza, wowe barakubwira amanota boba bararose? Nukuri je barya abahungu banje n'urya mukobwa wanje ndabizeye cane gose. Uca umenga niwe wagiye kubikira. Oya, barya ndazi ntibazomara amazi awe. Nukuri ntibazotumara amazi. Nawe uzoba uhiriwe kandi umunsi nubabona akanya nubabaza naho batarabimbarira. Nabone bobikubwira. Canke Bazobikubwira. Ahubwo so. Asha uzoramba wa muhungu wetu twariko turabavuga. Mahoro dawe. Mahoro. Mahoro, mahoro. Mahoro. Uvuye? Ya, nari muri korale. Uno munsi nari nzi Bari yuko mfasha gutegura indirimbo tuzoririmba kuwa Mungu. Yego. Uno munsi nari nzi ko mfasha kugosora umuceri wose nkawumara. None mwebwe usanga wigiri. Mwishinga kwitembereza imifuko twarimbuye y'umuceri, mushikawe mbega ari hehe? Ntaba ariko arafasha nyina wiwe kugira ngo bagosore uyu muceri tubike ugosowe? Yo ugiye agiye kumesa. Mama we. Burya je nasanze burya no muceri umenga tuwugosora ukuntu. Hari umunyeshure twavuganye, twiganye. Niwe nabwiye nti ntashe kugira nze gufasha abavyeyi gusora umuceri. Aca ambwira ngo nawe utirirwa uragosora, ukazana ibintu binini ugashira mu mazi. Ngo ibiko bica bireremba ngo biyora hejuru. Mbega Cedric, Sa? mwe mwaragiye gukora ikibazo cyo kuja muri kaminuza, none twe na nyoko ko mutigeze mutubwira muti twaramenye canke twamenye mwamenye kugira ngo twitegure hakiri kare? Dawe, wowe kugeza izi saha ntuzi yuko wavyaye incabwenge? Ahubwo riho ivyo vya kaminuza n'ibiki n'ibiki tubanze tuvyihoze, kuko je ndavye nk'ukuntu nakoze ikibazo, bijya vyose nari nize nakubise mu gutwi, nta no kwiyumvira vyari kumubasha kumunywa gutya. Je ahubwo rero naho batarasohora ayo manota, ndiko ndiyumvira ko nzoja muri kaminuza yo hanze. Hamwe neza noronka umwana agiye mu bihugu byo hanze. Yo, asha. Ewe, mbega Mbega nokwiba. Ewe, mbega Notambuka ewe, nguti. Maze gushikayo kubera wiganye no gukora n'uturaka, nkabanza dawe nkamuzanira costume bonjour Paris, inkofero yiyemera, costume agataliyano kameze neza, nibuka niva ngahana hariya mama nawe ndazi. Gerard. Amateregare canke nirosawuza vyomubera muritegura kuba abasirimu basi. Burya indoto uwo muhungu wanje arota burya zizoja imbere. Ntibibaze ngo nugufyina. Reka rero. Imana irasha. Reka rero ntituje kure, reka tubihereze Imana. Nanje nzoraba ninaba Imana ikinteretse, nzoraba uko bizogenda. Niyo aba ari vyarota kumbure bizoba, bitabayeho naho ubwo bwishimwe nibwazotaye. Basi naho vyoshika sinje hanze, muga nzokwiga kaminuza bimwe by'ibintu by'ubuhinga bukomakomeye, bimwe bizoca bizana amafaranga n'ingoga. Aho idominika nari maze nawe agaprimus ni ngorane. Ahubwo rero twavuze ngo tube turabarindira, azi ko twari twumvikanye ko tunywa rimwe rimwe, bakaza gusanga turimaze, ce uranyongera ca wisopa. Nibo batwongera, bo baza kuba bacerewe. None ko mbona abandi batevye, ce mbona twoba turatangura aka kanama ako twobarindira. Reka tuba turiyumvira, tuterateranye ivyiyumviro, hama nze gushika nibashika tubahe icegeranyo c'ivyo twize. Bakoze. Bacemera arico bahindurako, muga tuzobe twagize iki, twatanguye iciyumviro nyamukuru. Ngo burya pepe y'abantu batatu ntibaza ko burya ari abantu bake. Hama rero reka tuduge ku kintu kijyanye na pikinike turiko turategura. Mwe mubona twoza kwigira hehe? Ah, muri make je mbona nk'ubu umenga twoja nko mu Gishora, hariya hari ibintu ndangakaranga, canke tukaja n'ahandi tukota amashuha, tukagira gute. Mugabo igihe twagira rapport de stage mu Gishoro ntabwo twagiye. None ko muriko mutegura za Gishora hehe? Mwebwe nimumva yuko ivyo muriko murategura burya bitokunda. Urakontora, ntidushobora kuhagenda n'amaguru ngo twose duce duhurirayo ku mwanya umwe. Muri devis dutegura ubanza kuraba amahera mufise. Ufise ingorane rero y'abakobwa. Tuvuze ibintu vyo kwiryohera kugira ngo tugire akanyamuneza n'abo twiganye, ivyo ganuze we, ivyo ariko aravuga uyu, ivyo bibanza aho guhitamwo wowe wiyumvira uburyo cane, reka uburyo buraronderwa bukaronka. Ne ntibindaba. None umwanya wo gukotiza kotiza, tuca dushinga igiciro kingana gute none kugira ngo umuntu azaronke? Okay. Akarorero, je ndafise iciyumviro. Je nka dawe wacu, urabona ko ata bintu vy'amashuri vyinshi azi, ndamuhenze yuko hari ikaye yitwa Facebook iri mu bikoresho vyo kurangiza amashure, aho niyo harira. Nkamubwira igitabo bita WhatsApp, aho onya vyumva nkamwaramutse, amahera ntiyobura. Wewe uri musazanje. Cane. Kandi ndazi ko Ndavyemeye. ndi mushikawe, azi ko tukiri bato ko twahora tuza turabahenda, tubahenda ngo hakenewe iki, hakenewe iki. Wowe ufise imyaka 21. None si iwanje, si je ndayitwaje, ujyana ibiyintwariye. Ndazi ko ari uyikoreye. Nanjye mfise imyaka 19. None nk'ubu twobabesha tugaca dusanga twarose amanota yo kuja kuri kaminuza, ubwo buryo buzaba busohotse buva mu muryango bwokoreshejwe mu muryango, na twebwe kandi bariko baritegura kugira ngo amanota tuyarose dute tubandanye amashuri, tuje tuja ku bwonona. None tuzaze ko turabasesaguza kandi tukibaziga ejo bategerezwa kudufasha. Je nako ndiyumvira abavyeyi nitwe ivyo bangombwa ko turinda kubahenda, sivyo? Ahubwo twebwe nyene ubwacu tworaba nimba arico ari nka projet kanaka tuzokora kugira ngo dushobore kuraba yuko tuzanira amahera, hama tuzokoresha iyo pikinike. Ari nk'umuntu tugiye tukamubwira tuti: "Burya rero we duha ikiraka, ari kumufyaturira amatafari, ari kumusombera ibiti, ari kumukorera iki n'iki", mugabo tukagira iki, tukaronka uburyo dushobora kuzokoresha muri iyo pikinike, sibyo? None hama inyuma yaho naho tworonka amahera makeyi, dushobora kuzonywa agaprimus, ukwiye kunywa akabajo yewe. Ngo bita ikimami, inyenyeri itazima, uretse uburyohe bwayo. Uriko uragasoma, namwe muravyumva kamanuka neza, gatemba neza, koroshe. Wakanywera ugasanga afitiye amahoro. Kandi sedi bibaye uko bakabitwemeraho ko twoja hajya iwacu, erega papa nawe twoyengayenga, twoyengayenga. Burya saro yiduha ku buntu, mugabo nawe ikinyobwa. Kamushore. Karori. Chéri, kamahoro. Erega niho nariko ndacugwa. Amahoro. Amahoro cyane. Karori, ni wewe? Ni jewe nukuri. Yo. Karori. Yego. Sha, ndari ndagukumbuye. Oya, na jewe. Yego. Nawe wari uhihutiye. Yego. Rwa Mukama Imana irampaye. Yo, hanyuma. Nari nje kukubwira. Nabaye imyaka ajya kwibotike. Nakurindiriye ndakubona ncamvuga nti reka mbe nza kugutegera. Undindiriye? Eh. Basha naje ubu niyo naringiye. Sinzi nyene ndavyiyumviriye nti reka ngende hakiri kare. Ngomba ndakubwira umpa amahera y'inzu. Turiho inzu. Hagize. Harageze. Kuko yaraje kumbaza nca ndamubwira nti ndamuha inyishu ku mugoroba. Na ca gitenge wangurira kugira ngo nzace kugitora kwa tayeri. Kandi ndakeneye n'akarato keza nzokwambarana. None yari yahejeje uyisona. Je yambwiye ngo hasigaye gutera ngo kutubara hena anye ngo nahandi hose yarahejeje gukata. None wowe hari ico uzobura tukiri kumwe. Ca ndakubwiye warampimbaye. Naje umugore wanje. Sha ngira niga mugabo ntaco azokugira. Nta na kimwe nanje nzokwima ico ntafise. Nukuri kwimana yampaye tukamenyana. Aha nta ngorane. Rero ni mashasha. Umengo uvuye kuri ezine. Reka sha erega nawe uri mwiza se nogwa inoti zishaje. Reka rero ngende basha mbandanye ariko ayasigaye uzoze ejo ku mugoroba. Uzuyatore noneho niho tuzoronka n'akanya ko kuganira. Twicare dusangire n'agaprimo. Ya nanje ni kurazi ko ariko mwerako. Naje twicaranye ibira bitorera biduga numva. Ahubwo urakoze. Genda, genda uragize neza. Yego. Yego. Yego sha. Muga umenga sinokuva haruhande. Najewe. Yagenda. Genda nta ngorane. Reka tuzobona n'ejo ku mugoroba. Yego sawa. Tuzoryimara. Yego. Ha. Naratomboye. Hewe. Wampaye agasaya. Nzokurya nongere ndakurye kuko ibibuza bagi bibamburirwa basinziriye. Reka ndazigende kurakoze hewe urakoze. Erika wewe. Noneho jambo ngomba nikiriza zavyo ishari. Atagenda siko. None. Oyashaka kugenda nyene kuko wewe. Je sanze we turi kumwe ntitwona pfana. Biraguhangasha. Kubera iki? Bwawe ndi kujya niko mumeze. Uri hajya. Ngo ngo nanyoye Primus nte. Ngo ubundi hajya ngo hewe ngwe ngo nshaka inyenyeri itazima. Kareka twari twikomeje burya rero. Ikinyobwa cha Primus. Eh? Urya catsinze amatora. Ewe kiri kucata no kuri kwimana. Uvuga ivyo? Nagira kirakwije imyaka 70 kibayeho. Jewe uko naye mbonye ikinyobwa kiraho Primus ikunzwe. Ubu ngomba ngura amakaziye. Bibaye ngombwa ngira kabare hama nabajya abandi batarakora ama projet ndabahamagare. Uko wariko bavuga uti dutanga akazi nivyo. Kandi urakoze kunyepora kuko ico uriko uravuga kirumvikana. No ubunye naho nosanga nato ikibazo cyo muri kaminuza. Ico nashimye naco. Ujya budije twaronde. Wewe nawe wari wibebeje. Hewe. Uri bebeza nyene. Urabizi ko nace ndagutazirika imana. Ahubwo rero cyo nzoza kwigenza iwanyu nyene kugira ngo numvire nyene. Noneho uravyumva. Tugira amahoro. Tugira amahoro, tugira amiterambere mu gihugu cyacu. Hanyuma rero nabaje gushimira umukuru w'umutumba wanyu yabakoranije kugira ngo muvugane ibijyanye n'iterambere ry'umutumba wanyu. Ku bijyanye n'ibikorwa rusangi, ku bijyanye n'iki, ku bijyanye n'ukuntu mushobora kugira musebere insengo n'ibindi byinshi. Amabarabara navyumvise. Uyu munsi rero jenje kubatumirira ikijyanye n'ukuntu mu kwiteza imbere. Turende kuba twamyuze mwama mwakoze tuganishwa kugira tubateze imbere twonyene. Ubwa mbere na mbere mushobora kuja mu mashirahamwe, mukaja mu makoperative. Muje mu makoperative ayo mashirahamwe kandi babwira bituma mutera imbere. Maze gutera imbere mugaca muteza imbere wa mutumba wanyu, cya gihugu cyacu cyone kigashikirwa. Aho tumaze guca hose bamaze gutera intambwe, baramaze kuvyumva. Namwe ndabasaba yuko ibiriko ndababwira mwovyumva mukaja hehe ku rugero rw'abandi. Nagira nsabe muri mwebwe uba yumva atabitegera, uba yumva avuga ati jewe ni muri burakayo ntumvise, araza kumbaza ndahava ndamuha inyishu, ndamuhaye inyishu. Yumva itamutomokeye ndacandika, nzohava ndabagarukanira iki inyishu. Nyakubahwa, urakoze kumpa akajambo. Yego, bandanye. Ego, kw'iyo nama utugirishije n'ukuri turayishimye, niyo kutwungura ubumenyi. Je natanguye kwiteza imbere, ndafise utuntu nacuruza mu ibotike, nkaba mfise n'amakaziya ya Primus ndandaza, mugabo si menshi. Nashaka ukuntu mwombwira kuntu noyaronka akagwira, nkongera nkaronka n'amakaziya ya baju ukungene yonshikira. Ico nico kibazo mfise, ba nyakubahwa. Igihe ushaka amakaziye menshi, nuko ndaguha umuco wuko bica mu mamega ya Brarudi. Tikibuza yuko bica mu mamega ya Brarudi, yaba amakaziye ushaka yose urayaronka. Nkagusaba rero yuko nogutumirira ukabwira n'abandi bagenzi bifuza gucuruza izo Primus, narigiwe n'ubu zihurumbirwa n'abantu benshi, ko bovyumva bakabitahura, kugira ngo natwe ubwa mbere witeze imbere, batere imbere, bongere bateze imbere igihugu cyacu. Ndabona mera mwarambiwe. Tugire amahoro, tugire amahoro, tugire iterambere mu gihugu cyacu. Umwanya uranjanye ba umwanya wo kudandaza wari uwu nyene. Muri uwo mwanya niho nkunda kuronka amahera, abandi bataraza gucuruza. Ndabe ko noba ndaza gucana makeya. Akira, soma iyi message. Ehe, soma iyi message. Message? Eh. Nenda yandikiye? Ninde kwandikiye? Mbega uwo mu Carolina akwita chéri ninde? Abo n'abakiriya biwanje. Abaki? Abo muhora nza kurangura, nanjye bakaza nkabaha ideni. Nk'ubu rero bandondeye bambutse. Ngo chéri, ngo nari ngaha ngo kikibanza ukorerako, ngo none ndakurondeye ndakubuze, ngo nari nje gutora ration, ngo none ndakurindire, ngo canke ngende. None ration yaheze, niyo yigurira, siyo ndamuha. Oh, nkabibonasha. None umugabo niyo bamubwira ati ngiyi ration. Nkabibona. None ration yaheze akampamagara, none ntaza gutora noneho bihuriranye nuko nagira ngende. Wari ugiye? Mbiyo koti yanje rero, ureke kunsamaza. Genda ashaka kwa Carolina. Akira telefone yawe, genda ushire ration abatabitunukiye bashire birire, hanyuma rero nzoba. Hari umufuka urabona nikorera ndamushira. Reka kukankama, reka kukankama, ntucuvyurire n'ibiri mu mano, vyoduga, vyoduga. Iyo biduga bigashika. Kubera n'ibigori. ndayikwanze burya, nayikubwira ntitwagenda kubashinga ntahe bakaturabira. Naraba mw'itelefone iwawe. Kubera iki? Kubera iki? Mbiyo Kuba ukomye amase ukampendahenda naho uca umvyurira. Nkomera amashi wewe. Kubera Sanga ugomba kumpa Carolina, reka nze kumuraba basi. Nije ndamuguhaye, ntiwamwihaye. Sije ndamuguhaye, waramwihaye. Ariko mugabo nta ngorane, reka nze ndamutunukira, ndamutunukira. Niyo kote yanje, niyo kote yanje. Ni nk'aba baca banyandikira amantuze, aho kuza gufuma atora akaza yandika ama message arankwegeye. Teka umugore araho ndamukira. Akira, akira, heza uza guha ama ration Carolina, cyangwa umushire byose. Reka nze kwidandaza, ntuntere intuze n'umukoshi ngo mbure n'abakiriya. Sha! None uwo niwe kubabaje rero. Imikoshi uzoyiterwa n'abo bakecuru ba Carolina, nibo bazoyigutera. Naho jewe nta mikoshi nayo naguteye. Ndavye ibyo twari twararondera. Sigara twari twara sigara urivuga twari amasango twarabironse. ari ibyo. Imikoshi. Abadapfuye barabonana. Ni wowe? Mahoro cyane. Mahoro neza, mahoro. Mahoro gose. Mahoro neza. Mukivyo? Yego. Mana we, uracyabaho? Asha, ndacyariho mubi. Imyaka ingahe nakubona? Niho bavuze ko abadapfuye Oya babonana. kweli. Ashi, nakwiruka kera n'ukuri. Waravuye mu mahanga rero? Yo. Ndamaze iminsi, ndamaze indwi irenga, ndamaze indwi n'umunsi umwe. Nkaba ntari bwakubona. Je basi ndatembera. Api mva muhera gake gake nyene, ndose umuntu ambwira ati ngo tugende ahantu, niho nca ngenda. Asha, ni vyiza kabisa. None wari utereye hehe niyo gapa? Cangiye ku bitaro kuraba muvyaranje. Kuva nshiko mva ko maze indwi yose sindaja kumurango ndamukubitirego. Urabona ari ngiye kumuraba. Simba murabe, ndumva ni sawa ko wumva mwashitse amahoro namwe, kandi hari yanye n'umuryango ukaba wivyuwe. None wowe urutemberera hehe ku mugoroba? Urumva nyene, kubera ubuzi, gutembera je ni rimwe rimwe, si kenshi. Canke nukinywa utuyoga? Abantu batanywa utuyoga aribo usanga baguma muhira, ngo ibikorwa, ngo ibiki. Utuyoga woreka kutunywa, hanyuma bigaca bigenda gutya n'igiti coca cuma. Je rero nagomba ndakubwira uze kuza ku mugoroba, twicara ahantu dusangira. Urabona ntituyaze, nk'ubu ndiko ndagenda, nawe uriko uragenda. Yego. Uze kuza ku mugoroba, twicara ahantu dusangiye, ndakubwire n'utubajuna tubiri twotwo. Asha, nukwije, mbaye ndagushimiye, mbaye ndagushimira kabisa. Je kubera rero ntatembera harya, sindahamenyereye, uze kuza kare, ntuhave wica intuze ya rendez-vous ngo have uyisiba. Twahurire. Umuntu yanyakiriye niwe yaciye anjana mu kabari ngo dusangire icupa. Nshitseho ndababwira ati: "Je yashije mu mpaga Primus, kuko nagaheruka nkiri ino." Ngo iyo niyo nywa, ngo nagira ngo nywe imivinyi, ngo hariya ngo ntimunywe. Nawe je nshaka iyo nyene, niyo akanovura yo yari ifise. Ako basi nasize ifise, n'ubu niko ikimeze. Igihingurwa n'abahinga hewe, nukuri akanova ntigera ita hasi. N'urubeya rumwe rukaba ruhiye kazima, impuzu nazo ziri ngaha nazizanye. Viyo. Sa. Ubu niho ukirondera impembo y'abakozi? Ehego. Ega naje nari nzi ko wagiye, wari ukiri ngaha. Nari hariya inyuma. Urumva rero, ubu nuko uzohora ubirondera kare, ejo ntibaze bidoye ngo tubahemba dutevye. Kandi ugende untwariye impuzu, uze kuzimesa, ntuzizane zitumye, uzirindire zibanze zume. Hanyuma uraza guca kwa Niseti umitanire y'amafaranga nayamubari. Ntiwibagire gutarika bijya bitoki, kuko uno munsi nshaka yuko sindagutuma byinshi, mugabo nshaka kuguma ngaha muhira. Ngume muhira? Kuko sinkeneye kuza hariya, jewe n'indya ntuze kwiriguranzanira. Ariko muga ivyo bikorwa uriko urampa, ce sindana je numva mbere bitanatumbereye ngo ngende gukora. Ufashe abakozi. Ngo mfashe abakozi, ngo ntware impuzu zawe. Uzimese. Ngo ndazimese, ngo hanyuma ngo ndazanikireyo, ngo naho hagera gutaha ngo sintahe, ngo ndazirindire zume. Naho izuba riza kuba ryazimye, ndazirindire zume? Oya, ntubikorane umwikomo, mugabo rero ndakubwiye ko ubikora. Si umwikomo, ndabikora. None ibyo bindi bintu urinda uvuga n'ibiki, ko hariya kuri botike simbona ico uza gukorayo? Hoho wahanyankiye, nta ngorane. Ntacyo naza gukorayo. Je noneho ndagiye rero. Kuri ivyo bikorwa byose untumyeyo, nta mwanya na noronka wo kujayo. Je ndabikora, genda. Nako mugukanya. Hanyuma rero ugasanga n'umutima mwiza, urazi ingene uhora unkura habi nanyotewe, yego. Jewe nari mpejeje kukagotomera, nari mpejeje kukagotomera. Nako mu kuryoha gashunguruka, wumva nukuri nari nyotewe. Iyo usanga ata Primus ufise, nari kuba mpomvye. Iki kinyobwa ntigishobora kubura na rimwe ngaha, nico abantu bahurumbira, bakunda. Bashaka ikiro c'umuceri n'amamesa, uno munsi nshaka kurya neza. Mwarinze kuza muri babiri ngaha, iyo uza ntiwagira intuze. Sinagira iki? Ntiwari kuza we. Oya, jewe nagonje uyu mupfasoni nawe ndamusohokane, kuko nawene ahora hambera iyo nyotewe, nkabona njanye mu kabari, nkabona aransororeye aga Primus. Nico gituma nanje uno munsi nemeye kumuzana ngaho iwawe. None mutana jenje kugushorera ni icaha? Oya. Ndavuga nti naho mutari guherekeranya, ntuze Carolina yashobora kuza wenyine. Nanje uno mugenzi wanje nukuri yavuze ngo uno munsi ngo ngoma ndakwereka ahantu hari akabari gashushe gatagase, ngo kameze neza. Nece wari bwambone hano? Oya, ntaco, na wewe uri umukiriya, uzoshorera no hantu. Reka naho uzimpaye zino nzoga, ntugire ngo ndakuriha uno munsi, nukuri nta mahera afise, mugabo ku mugoroba uraza kunsanga muhira. None we hari ikibazo? Icyo nemerera mwebwe nuko rero ntiwiyugaye, uri umuntu wugurutse. Kuko umuntu akubwiye ingorane uca umwumva n'ingoga. Wewe nta ngorane. None ku mugoroba sinshobora kuza mpejeje akazi kuza kuyatora. Nta ngorane n'ukuri. Emwe nta ngorane basi. Kuko nawe ugufata. Nimusume ndabongera nukubongera. Yo, ya je nukuri nta yindi wonyongera je imwe irankwiye. Wowe iragutosheje. Jewe nukuri urabona buriko burira. Aha je nukuri ngira mbandanye. None hasi ndakongera. Oya nukuri je ntunyongera iramatse. Kuko je mutama yohava nambaza iyo nari. Mbega none kano kabariro kavirira. Ndaba ndatasi nje kurima. Ntabwo nawe wewe. None yakamutama. Izi pirimusi ntiyazizaniye abanyagihugu. Yewe Carolina we. Kukwapanye uriko uja he? Yeah. Yambuka. Ndahuye n'umukoshi. Uriko urayambu jewe. Ivyo navyo ngo niki? Aho amahoro. Aho amahoro wampaye, aho amahoro wufitiye wewe. Mbega aho uriko uranyararaza kuri uno mutumba wose. Ngo ntwara abagabo b'abandi. Hari umugabo wawe ndatwara. Hari umwana wawe ndatwara. Nimba ukomeye, nimba ukomeye. Ahubwo uri umusazi. Konzi ata mutumba n'umwe utazi yuko wewe uri gisuma. Wivye umugabo w'abandi. Nije ndabivuga ndi umwe. Niwumva? Umviriza ndakubwire. Inka yirabura niryosha amata. Utwo kurya ntetse. Uwo ari we wese aturiye atujyana amapeti. Umviriza ndakubwire. Ndi hano ntacyo uzongira. Shaka uvuge amajambo wifuza yose. Ntacyo uzapfungiza wowe nyene. Urabona? Abatenga ukihagarara ko wengo mu bantu ngurimwe. Ahubwo ndahuye n'umukoshi. Ndakubwira Niko ndakubise nigiye. Umunsi Viola wewe azogufata. Azokuvuna. Azovuna asubira wewe. kuvune. Wowe uri umuntu wewe. Aho urivugana. Wewe ubwo nta n'umutima ufise nta n'ubwenge nawe urufise. Gisuma si gisuma nk'ico gikecuru nk'ico wakiza gutwara abagabo b'abandi. Bawiha indero. Bash. Reka ndagasome. Ndagahawe n'umutama wanje, umusheri wanje. Mbega sha, ko ndakubwiye yuko ndagukunda. Aha tube yisanzuye. Uje ngaha ntuzusubire kunzuzananye n'umuntu. Uyu no munsi mukuru abona ko uno munsi naje ndi umwe. Ukagira ntabatubona. Asante. Akira nawe. Bwa bundi. Nyirakanuze, nibiki? Wewe nibiki? Karo, wasaze. Uriko urarya. Wasaze. Nakuriye bamugesera. Jane ko nakurya, ndakuriye hehe? Jane ndakuriye hehe? Ndiye. Wa mugo kuza wasa. Kuza wasa. Uwo mugore yasaze uramujana kumufunga. Yiguriye icupa ucuza kuri mutwa. Aba ukigogo. Erega niko nisororera. Ubona umusoma. Ntabwo yari ukamusoma. Hanyuma ukaca umusomya inzoga. Nawe akagusomya iyindi. Mbega jewe. Tuve he. Kuko yatari umunsi n'umwe urasohokana. Usome. Ndiko nisororera. Nisororera. Ndiko nisororera. Ngiyi nayikwatse. Nayikwatse. Ntabwo namusomye. None siyo yari yiguriye. Mbe ndakubwire. Wa mugore we mbona uze warakaye umenga wasaze. Mbega aho ntarakara. Simwe muriko murandakaza. Mbiriza ndakubwira. Wowe urigenza rero kandi uriko urandondera. Uriko urandondera. Umviriza Karo, Karori, je ndakubwire. Ungenze buhoro. Uramenya inka yirabura niryosha amata. Ndigatagata mugabo. Kuvyo nteka kuvyo ntegura. Yo usanga ari originale mutama ndamwemera. Ndamwemeje. Urabona wamugesera wamariye ivyanje. Izo nzoga zashitwaye. Waratuye umutima. Ngo twigire. Waratuye umutima. Yewe. Umunyatura. Karolina, umviriza. Zaho hari primusi. Inzoga Uwo mukoshi uwo mwami uwo mwami. Twigire turazira. Umunyatura. None ikiyago ko ari kinyibutsa ba kera. Kera tugikuru abakurambere barafata bagatumirana ariko umunsi mukuru ugasanga bagize umuzingi ngaho bagatera inkuru bakagira gute erega bagashiramo bakanabyina bagafungura bakagira ariko abubu yagatoye ngo ni kwibare. Naho dukuze akabara nibuka kurima urazi hirya y'ejo nagiye mu rubanza ko ari urw'umugenzi ubwabo asanzwe yibera muri ibyo bihugu byo hanze. Ewe urubanza mutaha zari za zindi mumenyere harimwo yego twebwe two mu Burundi n'abandi bantu benshi bavuye hanze baca babapangura. Erega. Basanga babateguriye ibiyoga ntazi n'amazina. Hari ibyo nabona vyera, hari ivyinjabuka nyene. Bibaza ngo nivyo baza gufata. Mugabo wose, umwe wese yavuga ngo nzanira ikimami. Reka ntinamenya yuko bwa bundi Primus yamamaye. Inyenyeri yaka itazima. Akanovera nako kaguma kiyongera. Nicyo gituma ubona rero bagirumbira. Ba bundi je mbona yuko iyi nzoga iganwa n'abahinga babizi, bavyigiye kandi babimenyereye neza gose. Sa? Mahoro. Mahoro ubu. Mahoro. Mahoro, mahoro. Mahoro. Ni wewe? Yego. None uroye. Ngiye gusoroma ibijumba. Mukama w'ikiko. Ugiye gusoroma ibijumba? Yego nukuri. Wewe nyene? Yamara witwengere. Oya je mbere naho notwenga nosubiramo. Mubagowe ndimwo. Nguwo yandahiye ngo uno munsi ntasoromye ibijumbo sininjira mu nzu. Buyo. Utabesha ugiye gusoroma ibijumbo. Ah rero mvuye kubisoroma. Njanja ko ndonge mparure nteke. Karolina ndahaciye hajya ku kabare ndamubona aho yiyicariyeho ariko arinywera akabaji. None nawe rero ubu rero wahindutse umugore, ni wowe ugiye gusoroma ibijumba. Niwe nabonye yiko yibereye kwinywera agacupa. None nk'ubugabo yonde wibajije ubuzima waciyemwo, ukibuka itunga wari ufise, ukibuka n'itongo wari ufise, ukaba uriko urajumajuma aho kwa Karolina. None nk'ubu ntiwotaha gabuye. Kubonye ibi erega impuzu nije ndamumesera. Impuzu nije ndamumesera, guteka nije nteka, imwe ngira ntaca asigaje kuntuma. Aha narabaye umuja. Karolina niwe navugisha ujye ubona ariyagaje. Ndagusavye usubire iwabo mu rugo kwa Viyora, nukuri ukiri mwiza, naye handi hoho bazokumva kamwe. None Viyora ubwo yonyakiraga ntuze. Ehe rero ndakwiza ubwenge. Rondera umuntu w'umushinga ntahe ubona nyene w'umwizigirwa, umubwira aguherekeze agushikane kwa Viyora, agufashe gukoma amasi gusaba ikigongwe, hanyuma usubire mu rugo nukuri kwa Mungu. Birantera isoni kubona ntuzeye Viyora tosubira kuvugana. Mwosubira kuvugana? Yego. Wewe ndifuza kwashika bikangora. Nakubwiye ko ahanini uwo mushinga ntaye muzoba muri kumwe ari wazobikuvugira. Wewe niwabona ugize Imana akavuga ati niyinjire, wewe nukuri ahubwo urakubita urumenyetso unena gusoroma kwa misi yose, kuvoma amazi misi yose, mbere ntihagire kumumesurira impuzu, guteka. Ewe ntihagire n'ubuzo urabibwira ntuzi. Oya ndabibwiye wewe, abandi mbega ntibabibona. Ntihagire n'ubuzo urabibwira. Reka ngende gusoroma hakiri kare ntibuhave bumpirana ngo asanye ntarahisha yonyica. Yego genda je na jewe ndagiye. Yego bayi. Ko ndihuta. Nakabaye. Yego. Mukama ndatomboye haruguru ya nihari. Yewe yimi. Yimi. Ni mutani. Marovi. Mahoro cyane. Ha urahe. Yego. Ari warampevye. Reka yase noguheba. Ewe mana yanje. Asha nawe uraruhanga. Ama izuba ryagira rinyice n'ukuri. Oya nukuri nazo urabihangaye kweri. Rero nawe none mwiri kuransasira ngo izo nambaye zozo siko zisa. Oya reka. Niba ushaka ukareka kwiri kuransasira. Nase kuzana intebe iraho. Reka nzane. Yego. Gute none? Je nukuri ni sawa bukebu. Hama rero nawe ni sawa rero. Je ndawe. Kuri nda. Ye, ndakubona nukuri uratuje, uratekereje nyene. Cyane. Yego. Cyane. Basha rero jewe nukuri. Nze mbisa nishitire jewe ngende kumuraba nukuri iyi nkuru imwe ndamubaza nukuri. Ni jewe sinkeneye ibintu nza ndumva by'urusaku. Ati buje nkeneye ibintu twiganira kurya n'umugenzi, urazi ntacyo twoshanya, nawe urabizi kuva na kera ntacyo twigeze duhishanya. Izo nkuru zimeze. Je nukuri hari umuntu yaje arambwira ati umugabo wa naka jewe namubonye kwa naka, wumva ngo namubona ku mugoroba yicaye ku gatebe, mu gatondo naho nkamubona ariko arihumura mu maso. None uri kumbwira ko yoba yarahevye urya mugore wiwe akaza kwa rurya ruzingo umengo ntirurya? Nca ndaza ni nanje sinkeneye izo nsaku zanyu, nzogenda ko bimwibariza kuko urya ni mugenzi wanje. None rero je navuga nti ndaje ndabikubaze vy'ukuri numva ko ivyo bintu ari vyo. Izo nkuru kuri burya ntibabesha, burya nibyo. Uti gute? Burya jewe sha naragowe. Ati naragowe si urubyino. Kaya kagore Karolina burya niko kandi ese gusa rushaje. Ku by'ukuri ujya mugabo wanje ubwa mbere na mbere urazi nukuri twari twiyubatse two nawe ata muntu aducisha mu ijisho, ata uducana, ata muntu aducamo, urabyumva? Ariko yahengereye neza, twaronse ibintu, dufise botike yuzuye, ducuruza Primusi, ibintu ni vogovogo. Acabona ati nukuri, acaja mu bakecuru. Mugabo nkabona ibintu ngiye iyo acururiza nkasanga ibintu binyika bigenda binyika bigenda, akaca ambwira ngo biri mu madeni. Ibyo nkavuga nti ibyo nta na kimwe, kuko ntacyo namwinuba, kuko navuga nti uko ahagereye niyo bagisara niyo bakija mu bintu nk'ibyo, urabyumva? Erega umunsi uraho nagiye mbona telefone yayisize ku meza, numva ngo tara tara, ndagenda ndayitora. Iyo message niyo yankuriye inkoni ku gishitsi, irankurira inkoni ku gishitsi, nasanga yanditse ngo chéri. Ndagowe. Ibaze. Ngo chéri nyene neza. Ngo chéri, ngo naje kwa cya kibanza cya bucururizamo, ngo naje gutora rasiyo, ngo rega yaraheze, ngo none nakubuze, ngo none ndakurindire. Hewe. Uko nyene? Uko nyene ndacakubwira. Ibyo twarashwimaguranye, arambwira arambesha aradendekeranya, ngo nuwo ngo arangura ubududu, ngo nuwo arangura ngo ibintu, ngo niwe bimuzanira, muga nkabona yuko ari kubera afashwe. Urabyumva? Yabuze ingene akwiregura. Ibyo ngo hwe. Yego. Ikindi gihe wa mukobwa we aravyuka aca atangura kuntuma ibintu, ngo uze gukora ibi, ngo usubire ibi, ngo ugende kwa naka, ngo akumpera amahera, ngo yambwiye ko yampa uno munsi, ngo none uno munsi nta mwanya afise wo kugenda, ngo ndagiye gucuruza, ngo uno munsi ko afise abakiriya, ngo bampaye komande z'inzoga, ngo biki n'ibiki, ngo none ngo genda, ngo mana ngo nkamwe ibintu ndakubwiye, ngo uze gukora, ngo utabikoze, ngo ntiduteka ngo bishe, ngo ncamenya neza yuko bwa bundi ngo wiganza. Ego kweri. Yagiye yarakwigishije kudandaza. Byose urabizi. Nije nari nyobewe. Isuka yoyo ndazi nirya nawe. Nari sivyo nari nyobewe. Bariko barasomana. Bagirane. Afata agaprimusi. Karolina afata agaprimusi. Anwesha umugabo wanje. Uravyumva? Umugabo wanje nawe afata agaprimusi. Anwesha Karolina. Hewe. Kuvyukuri. Inkuba zarasanye. Inkuba zarasanye. Kuva uwo munsi. Nuna munsi. Naragaruka. Nuna munsi. Yaciye atera agenda nyene kwa Karolina. Muga jewe. Nukuri ntacyo bimbwiye. Kuko abana banje. Ndiko ndabaronderera. Bariko bagomba baje muri kaminuza. Kandi ntacyo bazomburana. Burya naramuretse ndipowera. Je nze ndabe. Fiyo. Sa? Nguriza ndakubwira mwana wa mama, uri umugenzi wanje kuva kera. Yego. Wewe jya ngaha muri uru rugo rwawe, mubane neza n'ino misore yawe n'izo nkumi zawe. Cyane. Uje ngaho mujye muryame, mutekane, mwihe amahoro. Erega viyo ntacyo yakugize. Je mbona wagumye usa neza, ubuvyibuhe bwagumye ari bwa bundi, inzobe yagumye ari yayindi. None bijya bikaziye byose ugira hari na kimwe yagiye atwaye. Uzogume udandaza zirya nzoga Primus na mwana rindi mbona mu kuzinwa bigerayo. Hewe zijya zirunguka, zirunguka kandi zirunguka gose. Iha amahoro umureke kibi kimaraya cyo mu gahinga. Wowe ukurikirana abana bawe, urumva uba ukaronka amahoro barunke niyo kuri iyo kaminuza bagende bige, niyo bazogaruka bagusubiza, sibyo? Kijya nacyo kirege gito gitabwa iwabo, ntubona ko yagiye. Ehe, n'izina ry'Imana ndakurahiye atazogaruka gutirambo ngaha. Biramusha. Nukuri wihe amahoro umureke. Nanjye narihenze nabibitse bitagosoye neza. Ndetse guteka bingore. Ewe. Nogatanga. Utangara muri. Nabagacupa nikakugwa na. Warutse ko ntakabona ho. None nkuwe ruzi ko ari kwawe. None wari inzu zana ncamya ko ari je wazaniye. Aho kankuye nyene. Nagenda ikijuju. Nagenda ikijuju. Ese cyatumye ndayizana wari wambuje iki? Oya, urazi igituma nakubuza. None wewe umaze kumbarira yuko atani faranga, atani noti y'ijana ufise ku mufuko. Baja. Nkavyiyumvira ingene nokurikira umuntu agiye kuvumba. Avumba Primus. Nuko ntuze wiyumva ivyo ari gusha mu kagari. Navuye gushikaho. Yo, ibyo nari ngo nakubonye. Nukuri? Yo. Ngo sha, ngo uragize neza kuza amafaranga ntarayamara. Yakira nkubita ibimamibi. Kazima yagukubise bibiri nanje gashikirwa. Nyakuntunga. Atazitumira ko rimwe, atatereka imbere yanjye. Ngo kandi rero ngo sigara urasoma. Ngo hanyuma rero ngo je ndagenda iko ndihuta. Acaranyemerera yuko azompa amafaranga yandi yasigara kuri rya ntara. Yego. Ubu niyo nayimbuye gutora. Sasa gituma mpora ndakubwira nti ingiryo isangiwe n'abandi. Yego. Nako ukamitse mu muhogo kagenda karanyororomba naho kavyagiye mu nda ukakumva. Yego. Primus sha. Urazi? Akanovera irakarambanye. Iyi myaka 70 na jewe ngira sinari bwavuke. Ubundi nuko udahora usoma n'inyuma. We none ko wanditse ngo kiri inyota muvyeyi. Ye mugabo ngo ngo kwigerera nawo. None wowe kurondeye indya bwije bigende gutega kare sinahaze. None wari guhaga gutega ntuze we yatwariye ntica ntikize utuntu atakintu carimwo. Hanyuma ivyari bisigaye navyo ugacubona naciye ndonka abashitsi. Baje abashitsi sinari kubareka ngo bagende uko nukuri. Mu buryo bunyaruka. Cuteka. Hama niho ucuha umukozi asigara abicaniye uze nze kukongera kamwe muri aya mafaranga bampaye. Niwumva. Tubinyarutse. Yarasimvye kuzana inkwi. Inge mbanze mpeze. Hanyuma ninayinega kuziko. Mpengera ibize uca tugenda niho bidapfuba. Hanyuma mushinga ntahe. Yego. Urabona yuko ntahora ngaha. Yego. Jewe naguhitanye. Ngushikane ngaha. Kumbere nda aba uyu mugore wanje ndazi yuko yoba yarashavuye. Ko nari nagiye. Nagira ngo nsabire imbabazi uyu muryango wanje, uyu mufasoni wanje n'aba bana, hama nisubirire mu rugo rwanje. Yego, urakoze. Ibintu biraza nabi kweri. Sinababwiye ntiburya ntigashikiza hote bimuzana. Kirahugana. Uburaje. Aho kuzana abashinga ntahe nk'ijana. Kwazanye umwe gusa. Oya nuyo nimvuga kuri ndazi ko ushaka ko kagaza rero. Ndiyo. Warumaze ameze ngahe mutari kumwe yarakumariye. Kubyukuri. Ntiwari witunganye. Wabonye mawe. Ni mu ntegerera. Ukungene wambwiye yuko Carolina nduta. Adaho dusa dusana nawe. Yereka kuvuga ibya Yakubaho umutama uba azanye. Nta Twari twararondeye nukuri, Imana iraduhezagira, turaronka ibotike ducuruzamwo vyangombwa vyose bikenewe, turashiramwo n'udukaziya twa Primusi. Ico kinyobwa naco urazi ko ihurumbirwa n'abantu bose, amahera aragwira, aragwira, aragwira. Erega mutama agwiriye ntiyiravye yuko ari umutama, yaciye aja mu biki? Yaciye aja mu buhumbo, aca afatana n'umukecuru yitwa nde? Ese uwo mukecuru atafise ukuguru n'ukuboko wa mutama yitwa Karolina. Erega mawe, none ko aje ariko asaba ikigongwe, rero ushaka aje he? Rwose ahubwo nyamba uri kuri ya maraso. Uri kuramusema. Niwe yisema. Uraraba n'ukungene ameze, aja ameze. Ubu ntabwo ufyina. Ubuzima bw'iki gihe. Nibukaga mawe we ko wamuja gusenga muri ibyo bitabo badusomera, nibuka wa mugani w'umwana w'igishushungwe, none ko yari yaragiye akaza yaronze ata kintu na kimwe afise, kandi turamwa ryiwe ryose yarijanye. Ntuzi ko agarutse mu muryango ga mawe bagize umunsi mukuru, none papa wewe nta n'akarato acambara, mwihweza uko ameze. Uyobona sabe uremeye ko utahutse uzokubaha Viyora nk'uko mwamye kuva kera. Yego. Mu nzu ya mwuga. Yego, nukuri twarubaha. Kuba amashisha. Aho rero wumva, hanyuma rero muyombi, ku by'ukuri cyo ndaramwe ni kanagambende yitonde, urondere amakazi abiri, kazi imwe ya Primus n'iyindi ya Baju, uyishikirize ubu mufasoni wawe Viyora, kandi bazonywa wenyene, abaryango bazoba bakoranye. Ndagushimiye ko duhuje. Urumva yuko umufasoni wanje Viyora yagiriye imbabazi. Izo nzoga nazo munjiye, ikarato ya Primus n'ikarato ya Baju, ndemeye kuzobirondera ndabishikirize Viyora. Twabanye neza aho nanyereye, kumbure na mwebwe mbere niwe uzovuga ijambo ko narinze ndagutora ugashika ngaha, uzishikirize abaryango. Mugabo wanje Buyondi, nuze twubake, dusubire twubake rugume. Uwo mutima mubi wari ufise wo kushurashura uwute iyo wari iyo wahora, ariko mugabo uzokwame wibuka ko agashitsi ka kera kavumbi ku muriro.